Ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы кӕмтты, хъӕуты, стӕй Дзӕуджыхъӕуӕн йӕхи мидӕг алы хӕдзары дӕр адӕм кувдзысты ӕртыгай чъиритӕй Хуыцаумӕ, йӕ минӕвӕрттӕм, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Бӕрӕгбон у стыр ӕмӕ кадджын, адӕмы ӕрбангом кӕны, йӕ хъуыдытӕ, фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ сын сиу кӕны. Йӕ къух кӕмӕн куыд амона, афтӕ. Абон алы хӕдзары дӕр бӕрӕгбоны номыл конд ӕртӕ уӕлибыхӕй скувдзысты, цӕмӕй бинонтӕ фӕрныг цард кӕной ӕмӕ сыл фидӕн ацафон ноджы бӕркадджындӕр ӕрцӕуа. Бӕрӕгбоны бӕрӕгбонмӕ республикӕйы районты куыд бацӕттӕ кодтой ӕмӕ йыл куыд сӕмбӕлдысты, уый базыдта Дигорайы нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Золойты хӕдзары бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой райсомӕй раджы. Хӕдзары фсин сцӕттӕ кодта йӕ хыссӕ. Фыццаг ӕртӕ чъирийы хъуамӕ ракувой кусарт скӕныны размӕ. Атыбалынцӕ Олвецкити ӕвгӕрдунмӕ. Косартӕн ку фӕккӕнунцӕ, уӕд фиццаг ӕртӕ Олвецки ӕвгӕрдунмӕ фӕккӕнунцӕ, ма хеуони раздӕр рацӕттӕ кӕнӕн. Уой фӕсте ба нӕ фараст Олвецки ӕртӕдзухон дӕр фӕууй сӕ хӕццӕ. Еутемӕй сӕ еу еуӕндӕсемӕй дууадӕсемӕ срӕвдзӕ кӕнӕн. Нӕлгоймӕгтӕ ӕртӕ чъирийы уӕлхъус скувынц Стыр Хуыцаумӕ, ссарынц Лӕгты дзуары ном. Сыгъдӕг сыгъзӕрин Уасгерги табудинот агъазгӕнӕг у. Фӕндараст-кӕнӕгтӕ ма кадӕр кумӕдӕр цӕуа, еуӕй фӕндараст кӕнӕ фӕстӕмӕ дӕр ӕй дзӕбӕхӕй, зӕрдӕрохсӕй куздахай. Кусӕрттагыл дзуар бафтауынц зынгӕй. Афтӕмӕй сын адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куывтытӕ Хуыцау хуыздӕр айсдзӕн. Кусӕрттаг хъуамӕ хӕдзары ӕппынкъаддӕр иу ӕхсӕв фӕуа. Фысӕн йӕ ӕргъиу та баппарынц къулыл. Хорз куы ныххӕца, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ хӕдзары сиахс йӕ каистыл фидар хӕцы. Дигорайы лӕгты дзуармӕ кувын райдайынц Джеоргуыбайы мӕйы ӕртыккаг къуырисӕры. Куыд ӕнӕхъӕн Ирыстоны, афтӕ Дигорайы цӕрджытӕн дӕр у кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбон. Аци бӕрӕгбон ба хъӕбӕр нимайӕн. Махмӕ мӕн аци бӕрӕгбонӕй дӕр нӕмӕ цитгиндӕр нӕмӕ неци мӕн аци бӕрӕгбон. Май кӕнӕн абон ку рхъӕртуй, гьеуӕдӕй баковӕн хъӕбӕр рӕсугъдӕй, хъӕбӕр зӕрдиагӕй. Золойты Тамерланӕн ацы бӕрӕгбон уӕлдай зынаргъ у. Алы аз дӕр ыл сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ сӕмбӕлы. Ацы аз та бӕрӕгбоны фӕдыл лӕгты дзуары хуыз йӕхи къухтӕй скодта. Мӕ зӕрдӕ загъта, мӕ хатыр скодтон. Уасгергийӕн та бод Хуцауи фӕстенӕмӕ тухгиндӕр изӕд кӕй ивӕн Уасгерги. Ай, мӕ зӕрдӕ хатыр ба загъта, мӕ хатыр скодтон, мӕ дарун медӕгки. Адӕм сыхы мидӕг цӕуынц кӕрӕдзимӕ. Сӕмбырд вӕййынц изӕрмӕ хӕстӕгдӕр. Сӕ хойрагӕй фӕдзӕхсынц сӕхи Хуыцауы минӕварыл ӕмӕ дзы курынц амонд, ӕнӕниздзинад, бӕлццӕттӕн та рӕсугъд фӕндӕгтӕ. Фынгыл вӕййы фараст чъирийы. Ӕртӕ-ӕртӕ дзыхоны скувынц лӕгты дзуарӕн. Иннӕты чъирийӕ ссарынц Стыр Хуыцауы ном ӕмӕ быдыры зӕдты нӕмттӕ. Дигорайы бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц ӕрмӕст къуырисӕры. Кувдзысты суанг зӕронд ног азы онг. Хуасдзауты Алинӕ, Бетъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.